Siemai, Xiao Lin Dui. Hey, Siemai, Lisa Dui. Tomei Dui. Siemai, Xiao Xiao Dui. Teresa Mgaza Dui. Dwin Dod o Zimbabwe Anwreiddiol. Cesi fe Magi yn Llundain. Dwi'n gweithio e Groes Goch yn Casnewydd. Dwi'n gweithio efo fwydiriaid. Dwi'n redeg y prosiect. Mae mudiad Groes Goch yn helpu fwydiriaid ar byd ac mae'n helpu fwydiriaid yng Nghymru. Beth o'r tîs wedi boicot heddiw? Beth? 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 Dwi'n bwyta mas. Dan sio. Edrych ar y teledu. Dwi wneud anlygio. Dwi eisiau bwyta reis. Dwi'n wedi bwyta hifynia. Mae merched eisiau dysgu Cymraeg ac mae nhw eisiau dysgu things about Welsh culture. Dwi'n hoffi Cymraeg, dysgu Cymraeg. Hoffi dysgu Cymraeg.